Saidí eggúa Rohingyalla bóli ki tarik gorédde yían. Bormá ókkol zat gucthí beggún háraf. Zeçé giyó seçé háraf. Sudanor biyadof ókkol. Añár mukór báca añí thík rakí no fari de. Aksar einla einla bídiyo kintu ebelebel faa zar. Cúde Rohingyare tarik goré de beraiyóre. Edin na dekí de uggúa Malaysiattú yó, Malaysiattú náki Indonesiattú konfom goríyore hoói no fari. Yá uggúa dekí de ammattá Rohingya beggúnoré gail der. Tuáñra loi hoilla fuañijja goittá, hoilla mati. Ita hoilla gossá na, tor ze gail de, tar mare gail de na, tui fura Rohingyar mare bon, ma bonore kiyólla gail diyos? Aziya dekí de maiyafua ibá yó Rohingya beggúnoré gail der. Rohingyare niróc ótha orar. Yar age gail diyé de bídiyo ibá yó kintu añára faiyí. Aksar añára einla bídiyor ekká avoid goríbolla saiyó. Kiyá iín behazor bídiyo hodin, knowledge nai iín hoiyóre. Ek efor mazé kintu bídiyo no banai. Mogor ek efor mazé dekí de maiyafua zettót báfidde hámaha bana foribó kiyá. Maiyafuaindór zuban hoóde iínottú bála hotá neilile cúndor lage de. Ítarar zubanottú añára aksar dekí de hóraf hotá neilile cúndor no lage. Zeén niki onorá ekkán jinícoré kiyal goróya. Morotfuainde zodi honókkán hotár mazé guccá gorér de óile, é morotfuaindór guccá gorár ekcen yíanoré kintu eddhoilla mikká cúndor lage. Mogor é zagar mazé zodi uggúa maiyafua guccá gorér de óile, yían cúndor no lage. Kiyá? Cómacor mazé, añárar dórmor mazé maiyafuain hoóde iínor abas bútottu baár kúle foijjonto oinno maincé fúni no fare de étolla bóliyore. Étolla bóliyore añára aksar ki dekí, maiyafuaindór bodda abasóre foijjonto kintu nacúndor dahá za. Mogor é zagar mazé kintu kaáiyore zamair ferecani loiyore Rohingya beggúnoré tákor mazé beizzoti gorér. Ziyán saitó gile bodda ekkán nacúndor. Sóiya añára social mediaré hoilla misuse gorír. Ek zobanar mazé kintu tuñí añí góror mazé, femilir mazé bou zamai hoijja dile kintu añára góttu baár kúle neilto no ditam. Mogor yá añára hoilla córom sára ói giyói goi, añára hoijja di din social mediar mazé tulí de. Yíanor fisé náki viral óibolla saádde, yátoba hoggúa follower baradde, yátoba toóñca dahádde, dec duniyai kissú ór no far. Kiyá? Ze hoijjaré kintu maincé góttu neilto no de. Hoijjar hotá, naforoti hotá, góror mazé kissú edó hotá iín neilto no de. É zagar mazé kintu ki tará uñzi uñziyóre share goré. Edda hottú bouwe zamairé tec mare, ar edda hottú zamaiye bouwóre tec mare. Iín hodin hotá néki? Rohingya cómacoré tuáñra einla dóngco gorí felódde. Arekkán añáráttu biyaram asé dé kiyéng hoilé, aññí aksar hozonottú fúnilam. Aziya bídiyo yián dekíyoré kintu añár dilor mazé konfóm ói giyói. Zeén néki honóggua Rohingya manúic zodi Kosbazar, Citang, Dháha, íkka zodi gór loiyé dé óile, íkka táke dé óile, ítara ar ikká Rohingyare, zeén tará rifuzi kemor mazé asé, ítararé sinno no de, bólke ítararé niróc hoó, kiyá ítara gerami kúlai fare fán. Yían ódde bidecót asé, zeén néki Malaysia ók, Saudi Arabia ók, Dubai ók, ére ze hodún Rohingya manúic asé ítara, Rohingya rifuzir mazé ze hodún Rohingya asé ítararé bec bákoré deí no fare, eilla information fai. Bólke Rohingya kemfor mazé asé dé ítararé niróc ketagorir mazé tulé en hoitó saá. Añára hoilla borbad giyói goi sóiya. Nizor zatoré foijjonto hóraf hoidde, nizor lafór zoriya. Yá yó dekídde mamala éilla, honókkán hosúri óile Rohingya beggúnoré tákor mazé beizzoti goré, ziyán kintu saitó gile yó bodda niróc hotá. Mogor tuáñra ekkán hotá monot raikkó. Rohingya zati niróc zati noó. Rohingya zatire ze maincé niróc hoó, ítara bodda niróc de. Añára saitám bóli Bormár mazé tái faittám. Añáráttu aá foijjé dé kiyá, ekkán dami adotor zoriya. Añára Rohingya manúic, imanola, musúlman étolla. Noóile nauzubillah min zalek Mog Bormár dikká añára íkka farái zaitám bóli añáráttu íkka aóddo nofoittó. Foóilar meén moksús ki, añára musúlman dé étolla. Noóile Bangladecóttu, Indiyattu, Nepalottú ebelebel Mog, Buddhis ókkol za, ítara keéne ére tái zagi fare, ítara necenaliti yó fa, ítara zat uggúa dé étolla. Añára Rohingya kintu niróc noó, añáráre tuáñra niróc hoiyóre gail doódde yían nizoré nize búl goródde. Añára niróc noó, añára kimoti de, nizor iman nán loiyóre Bangladecór mazé aágiyí goi de. Zeén néki Allar nobi hózorot goríyoré Mokkattú Modina giyé éilla. Kiyá, nizor imanoré adde zanoré basaitó mone hoódde óile boóut zagaré hízorot gorá foré. Yá yó añára hízorot goríyoré aiccí de. Tuáñra añáráre zodi niróc thoóraito soódde óile honó ottór mazé óinna fare. Tuáñra añáráre niróc nothóoraiyó, bólke nize niróc hoiyóre dawa goródde yá. Aziya bídiyo ibá foonor fore onorá buzíba dé Ruáingga uggúaye niróc noó. Mogor tuáñrar díkka kissú kissú zoriya be añára niróc ói zargói de. Social midiyar mazé galagali, góror parsenal hotá, córom sára hotá beggín eré liya noó. Toó nizoré nize kintu barik dawa goittó soó noó, tuáñra niróc de oinnagín noó. Noóile honózzone nizor aifor hotá social midiyar mazé nuané, ahol táite. Bodoli zogói. Zindigiye kintu boóut dhoilla rong dahá. Ér bútottu rong ziyán bála, yíanoré basó. Bála rasta ektiyar goró. Acá gorí onoráttu kintu bídiyo ibá saiyóre bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.